gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. হ্যালো বন্ধুরা, আসসালামু আলাইকুম। ওয়েলকাম টু মাই ইউটিউব চ্যানেল স্টার্লিং ব্লগস। আজ আমি দিয়াবাড়ির কিছু সুন্দর সুন্দর জায়গা আপনাদের সাথে শেয়ার করব। আমি দিয়াবাড়ি প্লাস 18 নম্বর সেক্টরের কিছু খুবই সুন্দর সুন্দর জায়গা আছে যেখানে আপনারা আসলে কখনোই যাননি বা আপনাদের যাওয়া হয়নি। আপনারা যদি কখনো আসেন ঘুরতে, তাহলে এই জায়গাগুলো আপনারা ঘুরে দেখতে পারেন এবং অবশ্যই ভালো লাগবে। আমি আশা করি এটা, যে আপনারা যদি এখানে ঘুরতে আসেন, এই জায়গাগুলোতে গেলে আপনাদের অবশ্যই ভালো লাগবে। আমি যেটা আর কি ফিল করি, যে আমি এখানে যেহেতু থাকি, এখানে থাকার প্রেক্ষিতে আমি যেখানে গেছি বা ঘুরতে করছি, সেই প্রেক্ষিত থেকে আপনাদের বলছি যে হ্যাঁ, এই জায়গাগুলো আপনাদের অবশ্যই ভালো লাগবে। আর দিয়াবাড়িটা আসলে সৌন্দর্য বলতে কাশফুলের সময় আসলে সৌন্দর্যের অন্যরকম একটা মুহূর্ত থাকে। আর এমনি প্রতিদিন বিকালেই মানুষের সমাগম থাকে, প্রচুর পরিমাণ সবাই আসে, ঘুরতে আসে। অবসর সময় কাটানোর মতো ঢাকা শহরে আসলে তেমন কোনো ফাঁকা জায়গা নেই। সেই সুবাদে দিয়াবাড়িটা মানুষ বেছে নেয়, জায়গাটা অনেক খোলামেলা, এই জন্য। তো সবাই সাথেই থাকুন আর ঘুরে দেখা যাক দিয়াবাড়ির প্রত্যেকটা সুন্দর স্পেসগুলা। এটা হচ্ছে দিয়াবাড়ির পিছন সাইড, লেক সাইডটা বলে। লেক আরও অন্য পাশেও আছে। তো এই সাইডটা হচ্ছে একদম মেইন রোডের সাথে কারণে এই সাইডটা একদম পিছন সাইড বলা হয়ে থাকে আর কি, আমার দৃষ্টিকোণ থেকে। এই পাশে খাবারের কিছু জায়গা আছে, ফুচকা এবং অন্যান্য সব কিছু। The game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? আমি দিয়াবাড়ির মধ্যে একটা সুন্দর একটা বাজার সম্পর্কে আপনাদের একটু জানাই। সেটা হচ্ছে, নামটা হচ্ছে বউ বাজার। মানে নামটা শুনলেই মনে হয় আসলে সব এখানে বউ ছাড়া আর কিছু নেই। আজকে বউ বাজারের যে পরিস্থিতি বা বউ বাজারের যে ব্যাপারটা আজকে আপনাদেরকে একটু দেখাবো, যে আসলে বউ বাজারে বউ পাওয়া যায় কি পাওয়া যায় না। বউ বাজারের যে অসংখ্য মানুষের সমাগম বউ বাজারে। এটা হচ্ছে বউবাজার। প্রত্যেক দিন বিকালে এই পরিমাণ লোকের সমাগম হয়, আর ছুটির দিনগুলোতে আরও বেশি লোকের সমাগম হয়। এখানের স্থানীয় যারা আছে, এরা বউবাজারে সাধারণত কেনাকাটা করে থাকে। আর এখানের সবাই যারা বাজার করতে আসে সবাই জানে আসলে টাটকা সবজি বা সব কিছুই পাওয়া যায় এখানে। লাউয়ের এই অবস্থা কেন মুরব্বি? লাউ কি ভালো লাউ নেই? ও এখন এই পর্যন্ত আছে। আচ্ছা, এটার নাম তো বউ বাজার না? বউ তো পাওয়া যায় না, সব তো দেখি সব বউ বাঁধে লোকজন, কারণ কি? হ্যাঁ, বউ বাজারে বউ নয়, আছে শুধু শাকসবজি আর মানুষ।
বড়ই কত করে? বড়ই কত করে? 100। বউ বাজারে বউ খুঁজে না পাওয়া। I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. দুজনে মাশাআল্লাহ মোটা আছে। বাইকের অবস্থা খুবই খুবই নাজেহাল। কত ছোট্ট করে লিখছে নাম্বার প্লেট, এটা পড়াই বড় দুষ্কর ব্যাপার আমার জন্য। যাই হোক, আমি এখন আছি লেক পার্ক। খুবই সুন্দর একটা জায়গা, যেখানে আসলেই আপনি খুব উৎকায় উত্তেজিত হয়ে যাবেন। কোনো টেনশন নেই, উৎকায় উত্তেজিত হয়ে আপনি ঘুরে বেড়াবেন। ছবি তোলায় ব্যস্ত আছে দুই আঙ্কেল আন্টি, খুবই ব্যস্ত তারা ছবি তুলতেই হবে তাদের, ছবি না তুললেই না। যাই হোক, খুবই সুন্দর লাগছে, খুবই পোস্ট দিচ্ছে দুইজন। দিতে থাক, আমিও দেখতে থাকি। I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. I'll give up everything. The venom in my brain, running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. Always asking for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once that I so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted, created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail. I'll give up everything, daunting if I can see my dream. Cause I'll do anything. Want a reality. I'll give up everything, daunting if I can see my dreams. Cause I'll do anything to make what I
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. Lonely now, I'll give up everything. Daunting though, if I could see my dreams, I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go, I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this. I just wanna break these chains. Always asking for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once that I so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail. I'll give up everything, daunting love. If I can see my dream, make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Lonely now, I'll give up everything, daunting love. If I can see my dreams, I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go, don't let go, I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.